Казбек. И буква Ӏадитош я? Охьахьош верг дӀаву аьлла хьаяийтина ю. ТӀаккха цундела вай тахана торжественное награждение сиха чекхдоккхур ду, чекх ма даьккхинехь сразу Казбека Барт команда. Ӏаржалц игра хир ду. Так, награждается команда «Казбек» за первое место первенства Чеченской Республики по футболу 2001 года, первая лига, третья зона. Капитан команды, тренер. Всех. Да, да, кубок того, кубок того. Хорошо. Хорошо. За первое место Дураев Магомед Султанович. Дураев Магомед. Ибрахим, хьавола. Ибрахим, хьавола, Ибрахим. Награждается Арсаев Висхан Салавдинович. Награждается Матаев Салман Султанович за первое место. Награждается Абдулаев Мансур Вахар Султаевич. Так, вай хӀокху аш бацахь цӀераш йохур ю. Сакуев Ямихан. Хангариев Бислам Ибрагимович. Абдулаев Эзраханов Дауд. Бисанбиев НургӀел. Алимов Сулейман Русланович. Алимов Сулейман. Мадиевич. Абдулаев Роман. Исхакович. Ильясов Рахим Мавсарович. Первое место. Арсаев Расул Султанович. Бисанбиев Ломаэр Лечиевич. Арсебиев Бислан Лёмаевич. Мунгиев Арби. Абубакаров Джабраил. Арсебиев Мансур Абдул-Хусейнович. Так, Мунгиев Анзору. Байсулуев Мавлид. Бисанбиев Леч, как игрок даём. Гериев Ризван. Гериев Ризван. Мубарик Бисанбиев. Назуров Алихан. Назуров Алихан, ва Мубарак. Кадиев Шайхи. Кадиев Шайхи Сулейманович. Эзраханов Ибрагим. Яндуев Алихан. Так, Дала тӀаьхье беркате йойла, вай зимний чемпионатехь ловзур тӀаккха хуур ду вай кхидӀа хӀун до. Дела реза хуьлда шуна массарна, хан де. Вай хӀокхахь насос ю, 8000 доккхуш. ХӀара Умаров Вахас вай стадионехь. Эццара заказим. Дала цунна сагӀа йойла. Амин. Амин. Турча йолчхьана йолуш ю-кх, Турча. Чохь кнопка дӀаяьлча, бурж юьзур ю-кх. Иштта дӀагайтахьа цунна.